Ni Apo Diyos ti madaydayaw iti daytoy nga malem ayayaten nga kakabsat nga buya kaya nagdengdengeg ti Ilocano broadcast tayo. Ni Apo Diyos ti mangbendisyon ti tumunggal maysa kada tayo. Kada kayo nga da kadagiti pagtengan na sapay kumata da kayo nga gururay kana kasagana nga makitimpuyog kada kami ti daytoy nga malem. Ket sapay kumata ti Diyos ket isu iti makiadada akan kanayon kada tayo. Kadagiti so amin nga aramid tayo ken kastapay kadagiti panpanunutin tayo nga aramiden. Iti daytoy nga malem kabayatan na nga agpatpatuloy tayo kakabsat nasayat launay nga kararag tayo kadi daton tayo kini Apo Dios daytoy nga aramiden tayo. Kararag tayo marod nailangitan na Dios sa maming nasantuan. Isu nga nang parswa iti langit ken daga ken kadagiti so amin nga napaanda. Makita man ken saan nga makita. Apo umay kami ken kay ti daytoy nga malem. Gapu itinagan niya po mi nga Hesukristo nga anak mo bugbugtong agdawat kami. Ebendisyon mo Apo Dios daytoy nga aramiden mi. Daytoy nga broadcast sapay kadi Apo nga bendisyonam sa dinuman wapo apakadanunan na daytoy nga broadcast sapay kadi Apo nga bendisyonam dagiti amin nga agdengeg ken agbuy-buya itatta sa dinuman ti ayanda anyaman ti kasasaad da anyaman wapo iti sagsagabaen da dawateg kadi Apo nga ti pannakabalin mo ket sagidem ida wapo ti sagid nga nadyusan. Iti daytoy nga malem wapo idaton mi ti aramid mi. Kasika wapo ti mga bung kada kami ken mangusar kada kami tapnon dagiti sasaw mo wapo Dios nga agwayaway manipo ditoy adipen mo wapo agbalin kadi a makapabileg maka-encourage wapo kadagiti agbuy-buya ken nagdengdengeg iti daytoy nga programa. Dawateg Apo nga makiadda ka kada kami ket idirekta mo Apo dagiti panpanunot mi. Itinagan niya po ming Isus, idawat ko amin digitoy. Amen. Ika
awan kasken ka, ket daydayawen ka. Daydayawet daytanan kanmo, tama ikari ka unay. Takinaimbag mo, dakkel nga ayat mo, kuno amat takinayon. Daydayawet daytanan kanmo, itat ay kud imatken ka, awan kasken ka, ket daydayawen ka. Daydayawet daytanan kanmo, tama ikari ka unay. Takinaimbag mo, dakkel nga ayat mo, kuno amat takinayon. Daydayawet daytanan kanmo, itat ay kud imatken ka, awan kasken ka, ket daydayawen ka. Awan kasken ka, ket daydayawen ka. Awan kasken ka, ket daydayawen ka. Kahit kumani ti agyaman kakabsat kadagiti so amin nga nang kablaaw iti napalabas nga panagkasangay ko ni Apo Diyos ti mangbendisyon kada kayo. Kaya tenjak ekspektaren nga ti kaaduyo kakabsat nga nang kablaaw kanyak iti daytoy nga panagkasangay ko. Kaya tumububingak sa. Madindayaw iti Apo. Kan kastapay nga agyamanak kadagiti sagsagot yo kakabsat nga iso nga impatulod yo ket itultuloy yo iti tumulong iti trabaho iti Apo kakabsat tapno iti kasta ket maidanon tayo ti naimbaga damag kadagiti so amin nga kakabsat tayo iti sangalubungan. Tayso daytoy tibilin ti Apo idi nga sakbay nga agpangato kinunana nga kayo iti amin nga lubong keri kasabayo ti ebanghelyo. Ket daytoy ti tiyempuna nga panangidanon tayo manipod kadagitoy nga teknolohiya kakabsat. Agyaman tayo iti COVID-19 ta nuhaan nga napaadda daytoy ket awan met daytoy nga programa nga isu nga mangmangaganyo itatta ken mabubuyayo. Ada kami itatta dito studio ti Amazing Grace Ministries Hawaii kakabsat ket kayat yu iti tumawag kada kami matawagan da kami laeng kadagiti telepono nga isu nga mabalinyo nga pangkontakan kada kami. Kulapan nyo ti 808-284-6775. Ken kastapay iti 282-7349. Ket nuanyaman dagiti request yo paikararagan kayo uno kayat yo nga kumanta dagiti kumakantami kadagiti paborito yo nga kankanta nga espirituan. Kakabsat nakasagana kami nga mangipaay kadagiti tartarigagayo. Ket no kayat yung nga kumanta dagiti amamuyo nga miyembro ti Amazing Grace dito Hawaii ket kuntaken mi ida ta umayda kumanta ta dada dagiti nakasagana nga kakabsat tayo nga umayag kanta isu nalaeng ta saan kami nga maka pag group singing
tangamin iti daytoy naipaulog nga reglamento nga han nga makapag-asedeg dagiti aggagayem wenno kakadwa may panggep iti dayti COVID-19. Isong obserbaron tayo kakabsat ti social distance. Nga ganaanos tayo pailaeng ta umbaas to daytoy nga paspasamak. Kas iti yaay ti sipnget haanen nga agnanayon nga sipnget. Saanen nga agnanayon nga rabii. Umayto ti baro nga agsapa. Ti baro nga isisingising ti init kada tayo. Isu nga kada kayo nga hanga may palubos nga rumrumwar agtultulnog tayo kadi kakabsat para iti pagimbagan tayo ken pagimbagan tayo amin. Kada amangan no adda kanya tayo dayta virus ket no ipapilit tayo ti rumwar ay ket iramraman tayo nga agsakit dagiti papanan tayo wenno asitgan tayo. Wenno saan ket no rumwar tayo ket maka ala tayo dayta virus ita papanan tayo ket mayawid tayo ay pay dagiti kabalay tayo dagiti anak tayo dagiti apu kuyo. Hanlang kumanga dagiti bagbagi tayo ti panpanunuten tayo kakabsat ngem panunuten tayo ti pagimbagan tayo amin nga sangapada. Isu nga kada kayo nga adda kadagiti pagtayngan na kabsat usarin nyo ti tiyempo yung itatta kadagiti pampamilyayo. Tangamin ket kadagiti agtrabaho ti other island. Ket manmano nga masit ganda dagiti pampamilyada. Awan ti panagsasango nga mga ken conversation nga makunkuna we use our time wisely. Yung kadigijay met nga awan ti tiyempo na nga maki-Bible study kadagiti pamilyana. This is a time to open your Bible, brothers and sisters. Iti dayti nga malam kas bagak iti napalabas nga itultuloy tayo dayjay panagungar ni Apo tayo nga Hesukristo. Naadal tayo ken nangeganyo dayjay paspasamak iti ipapatay ni Apo tayo nga Hesukristo. Naamuan tayo nga tigapuna nga imay ken natay ti anak ti Dios ket tapnon isalakan na tayo. Tapnon iti kasta ket iyaon na tayo, ilapsot na tayo manipod iti makunkuna nga iti babaen iti linteg. Nga dayta nga linteg ket isu ti linteg ti basol. Ket awan iti under the law. We are all, nobody above the law, I should say, kunak kuma. Nga awan iti adda iti nga 20 linteg, no di ket adda tayo amin iti babaen ti linteg. Ket awan kakabsat iti maka-excuse iti dayta. Ngem idi imay ni Apo Jesus, inaramid na nga inlapsot na tayo jay, wenno inyaon na tayo, tay sulang ti makabalin nga mangyaon kanya tayo, iti babaen ti linteg, ket dayta nga linteg, ket ti siya sinuman nga agsalungasing, ti supapak na ket isu ni patay. Isu nga kunana, nga ti supapak ti basol, isu ni patay, kakabsat. Ngem no itultuloy tayo nga basaan dayjay, nga paset ti nasantuan nga sao ti Apo, adda parabor ti Dios kanya tayo. Ket dayta nga parabor, ket magunudan tayo laeng babaen ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Isu dayjay biag nagnanayon, meaning to say salvation panakaisalakan. Isu nga imay ni Apo tayo nga Hesukristo. Ta idi nga tiyempo adadamutan dagiti pagdaydayawan ken adadamut dagiti mangidaldalan spiritually nga mangidalan iti panagserbi iti Apo. Ngem kunana ni Apostol Pablo, tayso da amin nagbasol da ken agkurang da iti dayag ti Dios.
awan oray maysa nga nalinteg iti sangwanan ni Apo Dios. Nga oray pay digitoy nga mangidaldalan ken mangisursuro iti linteg di da matungpal dayjay linteg. Isu gapuna nga imay ni Apo tayo nga Jesucristo ket hanen nga linteg ti mangpalinteg kada tayo dudiket di dayjay pamati iti dayjay imay nga imbaon ti Dios nga isu ni Apo tayo nga Jesucristo kat no mamati ka mapalinteg ka. Kaya agbalin ka nga may kari iti sangwanan ni Apo Diyos. Isu nga imay ni Apo Isus uray no amuna nga isu na ket maidadanes. Idadanes dagiti pinarswana. Idadanes dagiti pinili na. Ngem ni Apo Isus saan nga nagtukyad no di ket nagtuloy nga imay nga oray tay kunakon mapapatay may dadanes. Ket ti panagungar ni Apo Isus tahaan nga nagtalinaed ijay tanem. Tawan makaygawid kenkwana kakabsat oray ni patay. Naadal tayo nga oray pay ti panagrupsa ti bangkay ket saan nga umubra ken ni Apo Isus. Apay ngamin isuket pudpudno nga tao ken pudpudno nga Dios. Awan tinaparswa uray kumano maysa, awan tinapadda, nuhan nga gapuken kuana. Isu gapuna nga nagparswa ti Dios, gapuken ni Apo Isus ket amin nga pinarswana, may paayda amin kini Apo Isus. Kakabsat, isu nga imay ni Apo Isus. Ket iti daytoy nga malam, gagayem ken kakabsat nga buybuya iti Facebook, iti internet, anyaman nga klase iti communication, iti pagdengdengan nyo, iti daytoy nga malam, ti pakisarita kada kayo akas tuloy ti resurrection of our Lord Jesus Christ, isu dayjay panggep iti panagungar ni Apo tayo nga Jesucristo. Anya ti panggep nga nagungar ni Apo Isus. Ammo tayon ti gapuna nga imay nga natay ni Apo Isus. Ti panggep nga natay ni Apo Isus. Isu ti panangisalakan na ken panangilap-aw na kanya tayo. Panangilapsut na kada tayo manipud ijay linteg. Kakabsat. Ket iti daytoy adalin tayo met dayjay panggep ti panagungar ni Apo Isus. Apay nga nagungar pay lang ni Apo Jesus. Aya anya ti panggep na nga nagungaran pay laeng manipud ken patay. Umuna isu dayjay panangipakita na nga isuket pudpudno nga tao amatay ken pudpudno nga Dios nga hanga matay. Agungar oray no matay agungar. No tao laeng kakabsat ay ket no natayen sigurado nga hanen nga agungar ije bukbukod na nga panagungar. Ngem ni Apo Isus natay na itanem, ngem gapo ti panakabalin ti ama ken panakabalin na, nagungar manipud ken patay gapo ta pudpudno nga Dios. Amen kunayo man kakabsat. Ay so nga iti daytoy nga malam, dayjay ti umuna nga panggep tapno ni pakita na nga isuket pudpudno nga tao ken pudpudno nga Dios. Nga haan laeng nga tao laeng. Ngem ni Apo Jesus pudpudno nga Dios. Hallelujah. Inga may kadua nga panggep iti panagungar ni Apo Isus manipud ken patay, hanga naging papatay. Talaga nga napaneknekan nga natayen, sigon kaday di soldado nga dinuyok na pay di bakrang na. Tapnon sigurado nga matay, kakabsat. Ket ingkalida ni Apo Isus. Talong arabi ken talong aldaw. Isu nga awan ti agdua-dua nga ni Apo Isus natay. Ngem nagungar ti may katlong aldaw gaputa ti panggep ni Apo Isus nga agungar tapnon tungpalen na ti sinasao ti daan nga tulag dagiti propeta ni Moises, dagiti propeta ken dagiti tapnon tungpalen na dagiti sasaw ti Dios. Lukatan tayo itatta ti Biblia tayo tapnon paneknekan tayo dagitoy nga ti panggep ni Apo Jesus may kadwa ket isu dayjay to fulfill the scripture.
from manipod ditoy Lucas iti kapitulo 24, Ilocano ko diya 24 tay. Spanish sa diya. Dispensaran nyo kakabsat. Okay, Lucas iti may kadwapulo ket upat iti kapitulo upatapulo ket upat aging ganay jay upatapulo ket ennem. Luke chapter 24 verse 44 to 26. Praise God. Basaan tayo daytoy ket kastoy iti panagkunana. Kalpasan na kinunana kadakwada. Dagiti imbagbagak kada kayo idi adda akpay laeng iti arpadyo. Masapol ang matungpal amin ang naisurat maipapan kanyak iti linteg ni Moses, kadagiti sursurat dagiti propeta, ken dagiti salmo. Linukatan na ti isip da, tapno maawatan da dagiti sursurat, ket kinunana kadakwada, daytoy ti naisurat. Masapul nga agsagabat ti Kristo, ken agungar iti maikatlo nga aldaw. Maamuan tayo nga rod kakabsat ditoy, nga manipod iti sinuratan ni Dr. Lucas iti kapitulo 24, maawatan tayo nga rod ditoy, nga iti panagungar ni Apo Isus ket isu iti panangtungpal na, kadagiti na isurat, manipod iti linteg ni Moises, kadagiti insursurat dagiti propeta, ken uray pay iti salmo, ti sinuratan ni Salmis David. Tinungpal amin ni Apo Isus dagitoy nga naisurat ang may panggep ken kuana. Anya dayta nga may panggep isu iti ipapatay na ken iti panagungar na ken patay. Madaydayaw ni Apo Dios amin nga kinadagsang gasat apaspasamak iti biag ni Apo Isus ket saan na nga liniklikan. Nupay no tarigagayan na kumadayjay na tauan nga panagbiag na, kakabsat isugat pudpud no nga ron nga tao, nga iti panakakita na, iti mapasamak, iti masangwanan na, iti panang baklay na iti krus na. Ket kayat na kumangaliklikan ta kunana, ama kunana, no daytoy kumangakupa ket mailisi kumakanyak. Dayjay ti tarigagayan ti bagi nga natawaan kakabsat. Nga ti amuna nga pagsibaan ti panagbiag na uno pagrigatan na ket liklikan na. Tagasiyay tinatawaan. No amumun nga agrigat ka, maidadanis ka, ken mapapatay ka, maitanim ka, siya sino ti tao nga mayat. O niya, awan. Isu nga ni Apo Isus kaya na kumaday dyan nga likan. Ngem gapu ta isugat pudpudno nga Diyos, kakabsat, ipakita na kadagiti tao nga isugat anak ti Diyos, masapul nga agtungpal ti pagayatan ti Diyos. Nga amana, isu nga kunana, han nga ti pagayatak, ama ti maaramid no diket ti pagayatam. Kasta ti pinarswa ti Diyos. Kakabsat nga iparang ni Apo tayo ng Jesucristo. Nga no iti biyang ni Apo Diyos, hantayo kuma nga agsuksukir nga mga ramid iti pagayatan dayjay ng parswa kada tayo. Amen. Taawan tayo dito'y nga lubong, no awan dayjay na ayat ken na parabor nga Diyos nga nang parswa kada tayo. Isungahan tayo nga agsuksukir. Kakabsat, kastamet, kadagiti addaan iti sanikwa, han kayo nga imot tahan yung nga kukwa dayta. Amen. Impabulod lang ni Apo Diyos. Kaya dayta, pribilehyo yu dayta. Nga adda kada kayo. Nyemhan yung nga kukwa dayta, kukwa ni Apo Diyos. Kunayo met nga, nagrigatan mi daytoy. Amuyo kadi kakabsat nga aduda dagiti agrigrigat, nga agtartarabaho, nga awan iti tangdanda. Agsubli tayo ijay Egypt, dagiti anak ti Israelitas. Aldaw rabi, ngagtartarabaho da, awan inanada,
ngem awan iti swelduda. Ngem kada tayo 8 lang nga oras. Anya 5 laeng, 6 lang nga aldaw ti impalubos ni Apo Diyos nga panagtrabaho tayo, kaadaan tayo, kaya naadasan ni kuha tayo. Apay ngamin, bembendisyonan na tayo ni Apo Diyos, daye karina, kakabsat nga, ti amin nga pangipatayam to kadagitim imam bendisyonak to. Daye ti kuna ni Apo Diyos, nulagat agtulnog tayo ti pagayatan na, kakabsat ti Apo bendisyonan na tayo, ipaayos lang to dagiti adu nga bendisyon, kada tayo babaan kadagiti trabaho nga pagtrabahuan tayo. Amen. Nang runa kada kayo kakabsat nga da ditoy Hawaii. Anya awan ti agsuswitik ditoy iti tangdan. Handang nga sa uren ti tangdan tayo. Diya kamo kada kayo dita Pilipinas. Ano sa uren da kayo. Kada kayo nga OFWs nga adda kadagiti na dumadumang pagtrabahuan. Diya kamo no suswitikon da kayo dagiti pagtrabahuan nyo, dagiti amo yo. Ngem ni Apo Diyos awan ti switiken ta. Kabsat, iso nga ni Apo Jesus, iso ti model nga mangtungpal, iti amin nga implano ni Apo Diyos iti biyag na. There is a plan, adda ti plano iti biyag tayo. Ket dayta nga biyag, matungpal laeng no adda tayo, ken ni Apo tayo nga Hesukristo. No adda tayo ang nakakonektar iti Diyos Ama nga nang parswa kada tayo. Ngem no awan tayo kenkwana, awan tayo napukaw tayo iti plano ti Diyos. Kasala dijay tao nga inted ti plano ti building nga pataderen na. Ngem napukaw na dijay, awan kenkwana, tinatader na bukod na nga plano. Nakapimpintas dayjay binangon na. Ngem idi nga mayawat iti dayjay tao nga kinkukwa. Nga iso nga nangaramid iti plano. Idi iawat na kinkwana. Saan nga acceptable? Han nga inawat. Gaputa dayjay plano nga kayat na kethaan nga isut na aramid. Napukaw dayto nga tao kakabsat. Iti ayat daytoy nga nagpaaramid, gapu te naramid na ti bukbukod na nga plano. Ti plano ni Apo Diyos ket adda kenkwana. Maramid lang dayta nga plano no agsubli ka ket paiturayan ka kenkwana. Akas ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Adda ti bukod na nga plano ni Apo tayo nga Hesukristo. Ngem gapu te implano dayjay Dios nga nangaramid iti langit ken daga ti ay na ditoy. Ti plano na ket subutin na tayo, manipod iti ima ti kabusor, manipod ken patay, manipod iti basol. Ket nupay, no ti biyag na, ket isut may sakripisyo, nupay no isut agrigat kabsat. Ngem saan na nga liniklikan dayta, gapu ta na iplano ti aramiden na. Ket ni Apo Jesus, inaramid na nga rod, nga si papakumbabaging gana ken patay, dayta nga plano ti Diyos ken kuana, anya ti paspasamak, kalpasan dayta nga panagsakripisyo ken panangaramid na iti plano ti Diyos. May kadua nga panggep kakabsat ti panagungar ni Apo Jesus, isu ti panakapakawan dagiti basbasol. Maraydayaw ti Apo, managbasol ka kumapailangan kabsat nga agbuybuya kanyak, kinagdengdengeg iti daytoy no saan nga imay ni Apo Jesus ken nagungar manipod ken patay. Ti umuna nga Korinto, iti kapitulo 15, iti versikulo 17 kung nakuma, kat kastoy iti mabasa kakabsat. Basahan tayo ket kunana, no di na pagungar ni Kristo, awan serserbi ti pamati tayo, ket agturay paylaeng ti basol iti biyagyo o biyag tayo. Kunana kakabsat ditoy, and if Christ has not been raised, then your faith is a delusion, and you're still lost in your sin.
Nuhaan nga nagungar ni Apo tayo nga Hesus Kristo, manipod ken patay, kakabsat ta na implano ti Diyos pay dayta panagungar na. Awan serserbi dayta pamati tayo. At dapay ti nangibaga kanya kidi, nga kunana ko may kayumot mother, maki-Bible study. Wano saan ka no, da chimpuyo ko may kayumot je church. Kunak, ay nanak ko nga dati pamati min, kunana. Adi ti pan nakaawat yung may panggap ti pamati kapsat or faith. Simbaan ka di deta, wano relihiyon. Tati pan nakaawat, dagiti daduma, ti pamati ka relihiyon. Kabsat, nayaw awan tayon. Dayjay essence, dayjay pateg, ti panagungar ni Apo Jesus, ket haan nga dayjay relihiyon mo ti gapuna, nga nagungar. Yem ti gapuna nga nagungar ni Apo Jesus, tapnon ti pamatim ken kuana, ket adda ti kapaypayan na. Dayjay panamatim ken kuana, ket adda kapaypayan na. Tanuhaan nga nagungar kunana ni Apostol Pablo, anya, nuhaan nga nagungar ni Kristo, awan serserbe ti pamatiyo, ket agturay paylaeng ti basol iti biagyo. Managbasol tayo paylaeng, ore da relihiyon mo kabsat, ore gasot nga relihiyon, agkakabanang. Nuhaan nga nagungar ni Apo Jesus, awan serserbe dahito pamatim. Dahito nga pamati nga simbaan, unuhaan nga relihiyon. Dahito nga pamati, ket pamati nga sagot ti Diyos kadagijay, nga agbabawi kadagiti basbasol na. Kadagijay nga mangawat kini Apo tayo nga Hesus Kristo. Kadagijay nga mangipudno ti basol na. Dayjay kakabsat ti patauden dayta nga pamati ta kunana ijay Hebrew ti kapitulo 11 versikulo 1, ti pamati ki iso ti panangnamnama kadagiti banbanag nga hanpay nga nakita. Dayta ti pamati. Iso nga ti pamati ket naibatay ken naaputay nga Hesus Kristo. So dayta ti pamati. Iti Lucas iti kapitulo 24 kastoy iti version ni Dr. Lucas may panggap iti pamati kakabsat nga pakay salakanan. Chapter 24 verse 47. Ito'y Lucas. Kaya't kaswiti ko na itinagan na may kasabanto kadagiti amin a nasyon. Manipod Jerusalem, ti mensahe maipapan ti panagbabawi ken panakapakawan dagiti basbasol. Kunana ditoy kakabsat nga may kaskasaba iti amin nga nasyon. Mangrugi ije Jerusalem. Dayta nga panagkasaba kakabsat hanga mangrugi ije Pilipinas. Ti panakay kasaba ti ebanghelyo apakay salakanan. San nga naggapu ije nangrugi ije Middle East. Yem naggapu ije Jerusalem. Laglagi po nyo dayta. Kakabsat ta nunhang kayo nga mayaw awan. Ket kunana nga daytoy nga panakay kasaba iti amin nga nasyon ket mangrugi ije Jerusalem. Ket daytoy akas kasabawen no mensahe maipapanti panagbabawi haan nga panagkamkameng iti relihiyon. Ngem panagbabawi ken panakapakawan dagiti basbasol. Kituray man ket dino da pamati mo no relihiyon mo. Ket di ka mo nagbabawi kadagiti basbasol mo. Ken haan mo't nga napakawan ti basol mo ta di ka mo nagbabawi katatan apang ka nagkumpisar. Into nubigat, aramideng mo laeng. Dahil ayat ti pamati nga sarsaritaan na ditoy. Nga dahil kunana nga panakapakawan iti basol. Masapul kakabsat nga tapnon mapakawan iti basol tayo. Ket manipod
iti puso tayo, ipakawan tayo dayta nga basol, ket no impakawan tayo, hantayon nga pagsubliananen. Ket kunana ditoy, iti Lucas, iti imbasak kada kayo, nga dayta nga panakay kaskasaba, iti amin nga nasyon, manipod i Jerusalem, dayta nga mensahe ket may panggep iti panagbabawi. Panagbabawi kadagiti basbasol, kakabsat, repentance. Ket no agbabawi tayo, mapakawan dagiti basbasol tayo. Tay sungarod dayta ti panggep ti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo. Madaydayaw ni Apo Jesus. Saan lang nga kasyay ti panggep ti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo ket isupay iti panakapalinteg. Panakapalinteg tayo. Iti Roma, iti Kapitulo 4, dahito iti sinuratan ni Apostol Pablo kadagiti taga Roma. Iti Kapitulo 4, versikulo 25, nga kastoy iti kunana kakabsat. Romans chapter 4, from verse 25, kunana nga, nayawat ni Jesus amatay gapu kadagiti basol tayo, ket napagungar tapno mapalinteg tayo iti sangwanan ti Diyos. Dahita ti panggap ti nagungaran ni Apo Jesus. Ta dayjay ipapatay na ken panagungar na manipud ken patay, tapnon iti kasta ket mapalinteg tayo iti sangwanan ni Apo Diyos. Apay nakillo tayo idi hampay nga natay ni Apo Jesus. Isu dayta ti sarsaritaan ni Apostol Pablo, iti Kapitulo 3, versikulo 23 ken 24, diti Roma, nga kastoy iti panagkunana denggenyo kakabsat. Kunana ditoy, nagbasol amin at tattao ket agkurang da iti kinadayag ti Diyos. Ngem gapu iti parabor asi ayat nga inted ti Diyos, mapalinteg ti amin at tattao iti sangwanan na babaen ken ni Kristo Jesus amang wayawaya kadakwada. Gapu ken ni Apo tayo nga Jesu-Kristo, makita tayo nga rod ditoy kakabsat. Nga kunana ni Apostol Pablo nga isuda amin at tao. Yan no tao ka, nairamang ka. Amen. Isu nga, no kunam nga hanggang nga nagbasol o basol mo kay hanggang nga tao. Tanga kunana ditoy, sinuratan ni Apostol Pablo, nagbasol amin na tao. No kunam nga hanggang nga nagbasol o basol mo, saan ka nga tao, kamsaan. So nga, no tao ka pailaan, ako nagbasol ka nga rod, ket awan iti nalinteg, iti sangwanan ni Apo Diyos. Kaya agkurang tayo, ijay dayag nga sarsaritaan na kinasanto ni Apo Diyos. Antayo nga, nagkurang tayo jay. Ngem, tapnon iti kastaget may kari tayo, kan mapalinteg tayo iti sangwanan ni Apo Diyos, tanakillo tayo, gapo iti basol, anya, kunana dito iti versikulo 24, ngem gapu iti parabor, laglagi po niya dita, di kayo laglagi po ti amazing grace. Hallelujah. This is the grace of God. Nga si ayat nga inted ti Diyos, mapalinteg ti amin a tao iti sangwanan na babaen ken ni Kristo Jesus nga mangwayawaya kada tayo. Maraydayaw iti Apo. So ti panggep iti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo ket tapnon iti kasta ket mapalinteg tayo. Datayo amin nga nagbasol iti sangwanan ni Apo Diyos. Amen. Maraydayaw ti Apo. May kapat. May kalima. May kalima nga panggep iti panagungar ni Apo tayo nga Jesu-Kristo ket iso daytoy, tapnon itid na tinamnama. Itid na tinamnama.
kunana ito'y umuna nga Korinto, iti kapitulo 15, kabsat iti versikulo 14 ken 17, kastoy iti kunana ni Apostol Pablo kadagiti taga Korinto ken kada tayo nga agdengdengeg ken agbuybuya iti daytoy nga broadcast dito studio ti Amazing Grace Ministries Hawaii. Ket kunana ditoy kakabsat chapter 15 of 1 Corinthians verse 18 to 19. Kunana ditoy irugik man niya verse 17. No di napagungar ni Kristo awan serserbi ti pamatiyo ket agturay paylaeng ti basol iti bagiyo. Kay papanan na pay asawen anapukawen dagiti natay anagtalinaed iti pamati ken ni Kristo. No agpaay laeng iti daytoy abiyag tinamnama tayo ken Kristo ket awanen sa bali datayo dagiti nakakaasi unay kadagiti amin tao ditoy lubong. Kunana kakabsat nga no ti pamati tayo laeng nga panagbiag tayo ket dayjay kaadda tayo ditoy lubong. Kakabsat kunana nga datayo dagiti nakaay-ay nga tao ditoy lubong. Datayo dagiti nakaay-ay nga tao ditoy lubong. No ditoy laeng ti pagpatinggaan tinamnama tayo. Ngem adda tinamnama tayo kakabsat. No adda tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. Takunana ito'y versikulo 14, dinggan nyo kastoy iti kunana, versikulo 18 ken 19 kunakuma, kay papanan na pay asawen anapukawen dagiti natay anagtalined iti pamatida ken ni Kristo. Dito'y kakabsat nuhaan nga nagungar ni Apo tayo ng Jesucristo manipod ken ni patay. Si babasol tayo pay laeng. Kaya digiti natayen nga ibagbaga tayo nga adadjay langitan. Anya tanumapan tayo dyan mortuary agatendar iti minatay. Awang mga tayo nga ni kabsat tayo ore amo tayo nga managbasol di jay ken hanga nasaya ti araramid na idi si bibiyag ganya. Kunada nga mga tayo nga adajay langitin, adajay pagarian ti Diyos. Kaya dayta tinamnamat dagiti amin nga tattao nga into numatay ti maysa nga minatay, no natay, makiadda iti Diyos, kakabsat. Ngem no hanga nagungar ni Apo Isus kunana, dagijay nga natay nga nagtalinaed ti pamatida ken ni Apo tayo ng Jesucristo no hanga nagungar manipod ken patay ay ket awan tinamnamada nga agungar. Ngem gaputa nagungar ni Apo Isus dagiti nagtalinaed ti pamati na nga aging gana ken patay. No kasano ti panagungar ni Apo Isus agungar tayon tumet. Amen. Iso nga hangkay ngaglaladingit kadagijay nga natayan gapu iti COVID-19. Anya nataydaman ngem no addada ken ni Kristo. Natayda ken Kristo. Nga kunana ni Apostol Pablo, for me to live is Christ and to die is gain. Idi si bibiyag da digitoy. Si bibiyag da ken Kristo. Si bibiyag da ken Kristo. Ket idi natayda gaputa si bibiyag da ken Kristo. Unos iti panagbiag da nagbiag da anakikadkadwa nakipagpagna ken Apo tayo Jesucristo gapu iti pamati. Ket idi natayda ti ipapatay da gungguna. Apay nga gungguna. Gaputa no kasano ti panagungar ni Kristo ken patay.
kastantumet nga agungarda. Madaydayaw ti Apo iso nga adda tinamnama tayahan yung nga pukpukawon ti namnama. Daytoy ti kunana ni Apostol Pablo kadagiti taga Corinto, di kapitulo 6, ito 1 Corinthian, kakabsat. Sapay la kumatahang kayong maumuma, ken umad-adayo, iti pagbibuyaan nyo, itatata, anusan dak, anusan kayo mat, kakabsat, tanumalpasakon, agsardeng akon. Chapter 6, iti 1 Corinthians, chapter 40, verse 14, kunak kuma, chapterak lang na chapter, dispensaren nyo. Iti verse 14, kasto iti panagkunana, pinagungar ti Diyos ti Apo, ket pagungaren na tay tumet, babayan iti pannakabalin na. No mamati tayo, nga man nakabalin ti Diyos, kakabsat, ket pinagungar na ni Apo Jesus, manipod ken patay, pagungaran na tayong tumat, patsinyo ti Diyos, kakabsat. At sapay kumata, patsin tayo ti Diyos. Kunana ni Apo Jesus, mamati kayo kanyak, mamati kayo ti Diyos. No kasano ti pamati tayo iti Diyos, patsin tayo ni Apo Jesus. Amen. Tati Diyos, pinagungar na ni Apo Jesus, manipod ken patay, ket kastamet kada tayo, agungar tayong tumet ken patay. Madaydayaw iti Apo. Ket isu nga adan tayo tinamnama, hantay nga tultuladen dagiti taga Tesalonika, kakabsat, nga maawanan da tinamnama, gapu ijay ipapatay, dagiti gagayem da, ken ipatpatigday, iti da ito'y nga biyag, kasi iti mabasa dito'y umuna nga Tesalonika. Ijay kapitulo 4, kakabsat. Mangrugi tayo, ijay versikulo 13. Chapter 4, verse 13, iti 1 Corinthians. Kakabsat, kunana, kaya mi amaamuan nyo ti pudno may papan kadagiti natayen. Tapno di kayo agladladingit akas kadagiti awanan namnama. Makita tayo kakabsat ti surat ni Apostol Pablo kadagiti taga Tesalonika, ken oray mo't kada tayo itatta. Nga no adda matay, sumina kada tayo, kasta unay tiladingit. At dadapay dagiti agpakamatay, malagip ko di gayim nga adda dita Pilipinas. Nung malagip yo alaket ni Apo Diyos kumati mga iwan ti kararuana, ti panakalagip ko ken kuana. Dahil kabsat nga Pepito, kabsat ni Daydi kabsat nga Asyong. Dita Santa Cruz, daytoy sarsarita. Kada kayong ada dita Santa Cruz, amuyo daytoy, dagijay natataenganen ngem kada kayong ubingahan yung mo. Ket amuyo adda iti girlfriend na, tahadi da pay nagkasar. Ket inyawid na daytoy nga girlfriend, nakapimpintas nga babae, I tell you. Natay, gaputa nagsakit. Ket hanga ekspektaran daytoy kabsat nga matay dayjay girlfriend na, dayjay nakapimpintas nga girlfriend na. Ket nagladingit la unay dayjay ipapatay na. Tasigon ken kuana ket hannanton nga makita iti agnanayon pay. Tangamin ket patyen na nga dati pagtungpalan ti tao, anya nga duwa, ijay langit ken jay impyerno. Sino ti makasigurado nga mapangkadya langit kunada? Sino mo ti makasigurado nga mapangkadya impyerno? Ket daydi managbasol ijay makanawan ni Apo Jesus ke managbasol nga ro. Isu nga inlansada jay cross. Ngem kunana ni Apo Jesus ke makipagyan kanto kanya ki jay pariso. Sino ti makasigurado mabalin nga kunayo? Ngem daytoy nagladingit, daytoy nga kabsat, ket amuyo ti naramin na, pinatay na ti bagbagi na, nagsabidong. Tapno ni ti kasta ket surutin nan dayjay ipatpatig na, ijay nagkaysa nga biyag. Kakabsat, ti bagak kada kayo.
nalaos nga panagladingit, ket haan nga isu ti advisable kanya tayo. No diket di maaddan tayo kuma iti inanama kunana ni Apostol Pablo, ituloy tayo nga basaan. Kayat mi kunana ni Apostol Pablo nga maamuan nyo, tipudno maipapan kadagiti natayen, tapno di kayto agladingit akas kadagiti awanan namnama, tanog ladingit tayo, maawanan tayo mattinamnama. Ngem kunana, mamati tayo anatay ni Jesus, ngem nagungar met laeng. Isut gapuna apatyen tayo nga alaen to ti Diyos dagiti inatay anagtalinaed iti pamati tapno pakipagyananda ken ni Jesus. Makipagyanda ken ni Jesus. Versikulo 15, daytoy ti panursuro ti Apo nga ibagami kada kayo. Ken daytoy met ti panursuro ti Amazing Grace kakabsat. Anya ti panursuro ti Apo nga panursuro tayo diti Amazing Grace. Intun aldaw nga yaay ti Apo, datayo asibibiyag, di tayto ununaan dagiti natayen. Mabalin nga aduda dagiti kapanpanutan nga may kada kayo. Ngem daytoy ti kinapudno nakakabsat. Ta ngamin dagiti natayan niya, kanya lang daytoy awon diti Biblia. Yung pagpanpanunutan tayo. No apay nga han tayo maunaan ida, ngamin ta idi intanong tayo ida nakadata da. Ket aldaw ken tirabi sikikita da ijay langit. Ket into numay ni Apo Isus siya sinno ti umuna nga makakita kinagungar da ijay sikikita ijay paggapuan na tahang nagapu ijay Amerika into numay ni Apo Isus. Nga magapu ijay langit kabsat. Pangragsak kayo lang ta mga turogan dak. Ngem tiya ay kunana ti Apo hantayo nga unaan dagiti natayen ken Kristo. Taapay kakabsat nga hantayo nga unaan ida. Ta isu daytoy ti ornos iti panagungar. Bumangon to ti Apo, bumabanto ko na kuma, bumabanto ti Apo, manipud langit, ket mangegto dagiti tattao ti maipukaw abilin. Ti timek ti pangulo dagiti angheles, ken ti trompeta ti Dios. Umunan to nga agungar dagiti natay a nagtalinaed ti pamati ken ni Kristo. Kalpasan na datayo asibibiyag iti dayta at tiyempo maurnong tayto a maikuyog karakwada iti ayan dagiti ululep. Tapno sabten tayo ti Apo ijay tangatang. Iti kasta kan kanayon ton nga adda tayo iti denna ti Apo. Agliliniwan liwa ngarud babaen kadagitoy asao. Kita tayo kakabsat nga addan tayo kuma iti namnamahan tayo maawanan ti namnama nga oray simminan daytay dungdungwem nga asawa uno anak ipatpateg iti daytoy nga biag tamatay tayo amin ulitek manen han tayo nga agbayag diti rabaw ti daga tana ituding kanya tayo amatay amamimpinsan awan ti makalasat iti dayta. Uray no adu ti kwartam kabsat, uray kasano ti pintas mo, kinagwapom. Awan ti umasping ti kinagwapo ni Apo Jesus, ibagag kada kayo, awan ti makaipinta ti ladawan na gapu ijay kinapintas kinagwapo, the countenance of our Lord Jesus Christ. No one can copy. Dagijay nangipimpinta iti ladawan ni Apo tayo nga Isu Kristo. Saan nga agpaypayso nga dayjay ti ladawan ni Apo Isus kabsat? Ibagak kada kayo parparto at laeng. Dagiti matmaturog iti tinga ti aldaw. Parpar matalaeng dagita.
taawan iti makalagip tilangan ni Apo Isus, idi nagungar. Dagiti dua nga disipulos ni Apo Isus, idi nagungar ni Apo Isus ket nakikuyog kadakwada, nakipagpagna no manong nga milya ti ipinagnada. Di da nga nailasin, anyan tulagi din dayta tao nga hanga nakakitkita ken ni Apo Isus ke impintana tiladawan ni Apo Isus. Kabsat mangyaw awan dayta nga nangipinta. Ngem ibagak kada kayo tinamnama ti panagungar dagiti natay tapnunhan tayo nga agladingit ket isu dayjay panagsubli ni Apo tayong Hesu Kristo ket into nagsubli nupay no natayen dayjay ay ayaten tayo iti biag. O hantayon ton nga unaan, dayjay no di ket di makigiddan to kada tayo nga sumabot iti Apo ijay tangatang. Kalpasan na nga masabot tayo ti Apo ipan na tayon to iti maysa nga lugar. Ket ijay kunana agtitipon tayon ton ket awan ton ti panagsisina. Sungan kayo ngagladladingit. Amen. No di ket agragsak tayo anya ngay nga rod ti aramiden tayo. Iti dayta aramiden ni Apo Isus. Dahito inharamid na ken aramiden ng tupay. Kabsat apagimbagan tayo, niyang ngarod ti aramiden tayo. Kunana dagiti agungar ket dagijay nagtalinaed ken Kristo nga dagijay. Paalla. Kabsat. No dagijay nagtalinaed. Amen. Praise the Lord. Haanak nga agpaspasagit kakabsat ngem talaga nga agpumpunturyaak iti daytoy nga malam. Madaydayaw ti Apo. Praise the Lord. Madan kayo kumati nasayat nga namnama. Next time nga agsasarag tayo iti daytoy nga studio kakabsat ket sapay kumata adda kayong tumanen nga makidanggay kanyak sarita to kada kayo daytoy makunkuna nga hope. Ket addan to dayjay panang ipantayon to dayjay kay papanan dagiti letra ditoy kakabsat. Tanasayat launay daytoy nga pagsasaritaan namnama kadagitoy nga tiyempo. Taamok nga adudan dagiti mauawananen tinamnama ti panagbiag. Ket sapay kumata hang kayong mauawanan ti namnama ta agtalek tayo laeng iti Apo. Sumaganad nga dayjay panggep ti panagungar ni Apo Isus halang tapnon iti kasta ket maadan tayo iti namnama. Ngem tapnon iti kasta ket ipaneknek ni Apo Isus nga isu ti anak ti Dios. Tado ti saan nga mamati kakabsat nga ni Apo Isus ket anak ti Dios. Uray pay dagiti paresyo idi imay kasano nga anak nakat isu ti maysa nga nangilansaan da ken nang persecutan da ken ni Apo Isus ta ibagana nga anak ti Dios ket ti ammuda nga ama ken inana ket da Joseph and Mary ti karpentero. Sakit ibagana nga anak ti Diyosan. Isu nga aduda dagiti at taong haan nga mamati nga anak ti Diyos ni Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga kunada ket tao laeng haan nga Dios. Takunana ti Biblia may sa ti Dios ket awanen ti sumaruno ken kuana. Kakabsat hantayo laeng nga mamati ti may sa nga saritaen iti Biblia. Ngem masapul nga sukimaten tayo ti sarsaritaen ti Biblia tayo. Tangamin, ket may salaing nga pangarig kanya tayo. No tao ka, pudpudno ka nga tao. Ket adda asawam nga pudpudnomot nga tao. Anya, babae, ket aganak. Anya ti ekspektarem nga anak na. Aganak nga ta ti pusa, uno aganak ti aso, uno aganak ti nuang, uno baka. Adda tinadamag yung nga kasyayen, nga tao nga naganak ti baka, ununuang. Of course, no tao, kakabsat ti masikog, tao mo ti anak na. Kaya no tao tinagputot,
tao mo adi jay anak no ti Diyos ti akin anak, kinaputa yung Isu Kristo. Of course, Diyos, kakabsat. Amen. Haan nga tao laeng niaputa yung Isu Kristo. No diket di Diyos. Ket daytoy ti maysa nga nagungaran ni Apo Jesus manipud ken patay tapnon panenekan na nga isu ket anak ti Dios. Amen. Romans chapter 1 verse 4. Daytoy ti kunana. Ditoy Roma iti kapitulo 4. Ket dinggen nyo. Kastoy iti kunana ken mabasa. No maipapan iti panagtaod na iti Diyos ken kina santuna na ipakita baban iti naindaklan apan nakabalin nga isu ti anak ti Diyos gapu iti panagungar na. Di panagungar ni Apo Isus, uray ti Diyos tinang pagungar ken kuana, mangipakita nga anak ti Diyos kunana ni Apostol Pablo. Kagabsat, ipakita na nga isu ti anak ti Diyos. Kunana ditoy, as to His divine holiness, He was shown with great power to be the Son of God by being raised from death. Maday dayaw ti Apo, nuhang nga nagungar, ijay itanam ni Apo Isus, isu, anak ti tao, ket tao laeng. Sumaganad, kakabsat, ket isu daytoy. Adupay ngem kayat kung mapantayo iti daytoy. Di panagungar ni Apo Jesus. Ket guarantee the coming judgment. The resurrection of our Lord Jesus Christ guarantee the coming judgment. You know, the words judgment. Kakabsat ket isu ti panakaukom. Haan nga dayjay COVID-19. Kunada ko, ay na mangukumon ni Apo Diyos. Taadon dagiti natay. Imagine that almost 3 million all over the world tinatayen. Kakabsat. Ay ket nakarkaro pa yung idi World War II nga kunada. Adon dayjay natayen. Imidi. Ket kunada nga kunapay dagiti daduma maangol daytoyen nga nagapuken ni Apo Dios. Anya di sao nga angol curse wenulunod. Kakabsat awan ti lunod nga gapuken ni Apo Dios. Awan ti kinadakes nga gapuken ni Apo Dios ibagak kadakaya. Ngem daytoy sarsaritaen tayo itatta. Ket ti panagungar ni Apo Isus, di panggep nga nagungar ni Apo Isus, isu ti pananggarantiyana nga adda umay nga panang-judge, panangukum. O kaganyo ti Bibliayo iti sinuratan dagiti apostol, ti aramid dagiti apostoles, kakabsat ito'y Acts chapter 17, verse 30 to 31. Dito'y kastoy iti mabasa tayo. Manipod dito'y sinuratan ni dagiti apostoles. Iti kapitulo 17, mangrugi iti versikulo 30 ken 31. Ket kastoy iti mabasa tayo. Pinalabas ti Dios dagiti tiyempo adi panakaamuken kuana ti tao. Nyamita bilinin na ti amin at tao at alikudan da ti kinadakes da. Ta intuding na ti aldaw a panangukum nanto asililinteg. Iti intero alubong babaen iti pinili na a tao. Inted na ti pamaneknek kadagiti amin at tao babaen iti panang pagungar na iti dayta a tao. Ulitek kakabsat nga kunana ditoy God has overlooked
the time when people did not know him. But now he commands all of them everywhere to turn away from their evil ways. For he has fixed a day in which he will judge the whole world with justice by means of a man he has chosen. He has given proof of this to everyone by raising that man from death. Kuna nakakabsat daytoy nga imbasak kada kayo. Nga ti Diyos pinalabas na, wano pinakawan na, dinispensar na, inuberlook na, dagiti ar-aramid dagiti at tao nga pananglipat da kini Apo Diyos. Inuberlook na dijay. Tangamin ket, wala dispensaran da kunak manen kakabsat, talaga nga busy tayo nga tattao, especially here in America. Ad-adu ti tiyempo tayo kadagiti pagtrabahuan, ad-adu ti aldaw tayo kadagiti pagtrabahuan. Aumpay tiyempo tayo nga mapan manglagip kini Apo Diyos. Ket kaaduan na nga linipatan dan ni Apo Diyos, dispensaran da kakabsat, nga uray pay iti aldaw nga panagdaydayaw ti Apo o sarendan nga mapanpanagtrabaho. Alag di kayo nga kundi narentang amin dito Amerika, anya kapilitan nga mapagtrabahon da tayo digiti pakipagtrabahuan tayo uray pay iti aldaw ti Apo. Mawatan ni Apo Diyos dijay. Ngem ti bagbagak kada kayo iti daytoya kanito, dayjay tutali nga pananglipat iti Apo. Tutali nga pananglipat, hanin nga mapansarungkaran, hanin nga mapandaydayawan, hanin nga mapanpagyamanan, nalipatan dan ti Diyos. Ngem kunana dahi timbasak kada kayo, pinakawan ni Apo Diyos amin dijay, linipatan na amin ditan. Kakabsat, ngem kunana ditoy nga ipalagip na, nga kunana ditoy kakabsat, ulitin tayo nga basahan iti Ilocano, kinuna pinalabas ti Diyos dagiti tiyempo adagiti, pinalabas ti Diyos dagiti tiyempo adi panakaamuken kwa na ti tao. Laglipon tayo di jay, di pinanglipat mo ken kwa na, pinalabasan ti Apo, dinispensar na di jayan. Gaputa ngamin kaduan na nga sarita ti tao kat sapagkat tayo'y tao lamang. Ammo ti Apo nga ti tao ket narukop, kakabsat. Ngem pinalabas ti Apo di jay. Ngem kunana itatta, meaning to say today, if you are listening to this message, wherever you are, anyaman ti aramidam, iti daytoy nga aldaw, kunana, kakabsat, daytoy basbasag kada kayo, nga kunana, ngem itatta, today, bilinin na, ti amin na tattao, at alikudan da, ti kinadakes da. Kunana, amin nga tattao, no i-include mo nga tao kay ti daytoy nga malab, na i-include kay ti dayta, nga masapol nga itatangal daw, agbabawi ka kadagiti basbasol mo, pagtalawam dagiti dagas nga aramid mo, kaya agsubli ka ken ni Apo Diyos, dayta ti kaya nangasawan. Taapay, daytoy ti huway, bakit? Kakabsat, kunana ditoy, apay, ti versikulo 31, ta intuding na ti aldaw a panangukum nanto, asililinteg, iti entero alubong babaen iti pinili na a tao, inted na ti pamaneknek karagiti amin na tattao babaen iti panangpagungar na iti dayta a tao. Ti pamaneknek nga umay kakabsat
iti makunkuna nga judgment panangukom. Isuday di panang pagungar ti Diyos iti bugbog tong anak na. Nga isuday ti sarsaritaan na nga tao ditoy. Tatao nga rod. Imay nagpayanak, naglasag di makal. Kaya nakipagyan kada tayo. Kaya't nagsidapay ti tinuno nga ikan kakabsat. Tatao nga rod. Nga misunto ti mang-judge kada tayo. Iti dayta na ituding aldaw, isugapunang nga itatata na sapapay, iratatadapay ti tiyempom, kabsat ikam ti importansya na, ipatig mo ti panagdaydayaw ken panagsubli, iti apo. Tanay tuding ti aldaw, nga dayta nga aldaw, ket okumento ti apo, dagiti amin nga tattao. Saan nga amin nga pinarswana? Ngem amin nga tattao specifically to the people God created. Ija Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Kastoy iti mabasa ken kunana kakabsat. Ecclesiastes chapter 12 verse 14. Open your Bible with me. Ngem noon ti Bibliayo, isurat yo kadi kakabsat, nga tapnon saan yo nga malipatan. Kunana ditoy, ket rugyak nga basaan, God is going to judge everything we do, whether good or bad, even things done in secret. Kunana nga okumento ti Dios dagiti amin nga aramid tayo, nimbagman wenno dakas, oray pay dagiti na aramid iti nalimed. Haddada dagiti katawa. Kakabsat nga nabalod dagiti awan aramid naket dagiti adda aramid na isuda nabalod. Katawa da. Nailamang mo man kabsat day tadagas ng inaramid mo. Ngem dumteng to ti tiyempo. Ngayon tuding ti Diyos. Nga ukumun na dagiti amin nga aramid ti tao. Ket may sakan to ijay, taawan ti palimod nga dinto may parangarang. Kunana iti Matthew iti kapitulo 16 versikulo 27. Mapantayo dito'y kunana ni Apo Jesus. Dito'y sinuratan ni Matthew chapter 16. Nga kastoy iti panagkunana kakabsat. Isurat yu dagitoy ket pudnuda nga sasao ti Apo. Nga saan nga naggapukanyak nga kabsat yu. Kunana dito chapter 16 verse 27 of Matthew. Tadandanin umay ti anak ti tao, agraman dagiti angheles na, umay iti dayag ni amana, ket gunggunaan nanto ti tunggal maysa, kas mayan natop kadagiti aramid na. Ti ay ni Apo Jesus, kakabsat, ti panangukom ni Apo Jesus, ket umay manggungguna, sa alang nga mangdusa, ngem umay pay manggungguna. Gunggunaan na dagiti tattao nga nagaramid iti naimbag. Gunggunaan na dagiti tattao nga nagaramid iti naimbag. Dahito yung ti version kakabsat, iti may kadwa nga Korinto, iti kapitulo 5, mangrugi iti verse 9 to 10. Dahito iti kunana ni Apostol Pablo, ti sinuratan na kadagiti taga Korinto. Dinggen nyo kakabsat ket kastoy ti kunana ditoy chapter 5. Dadatayo amin kunana. Datayo amin. Kakabsat. Awan iti exemption na ditoy. Chapter 5 of 2 Corinthians. Where I am now. 2 Corinthians chapter 5. Ket kastoy iti kunana ni Apostol Pablo. Chapter 5, begin at verse 9.
to verse 10. Kunana ditoy nga chapter 5 verse 9. Nupay kasta uray agtaeng kami iti biag ditoy wenno iti biag iti sabali a biag. Gunam-gunam mi ti panakaay-ayo na. Tamasapol adumatag tay amin iti pangukuman ni Kristo. Tapno awaten tayo ti rumbeng nga agpaay kada tayo. Segon ti inaramid tayo. Naimbagman wenno dakas bayat ti panagbiag tayo. Iti bersikulo 10 saritaan na kakabsat. Tamasapol adumatag tayo amin iti pangukuman ni Kristo. Tapno awaten tayo ti rumbeng nga agpaay kada tayo. Segon ti inaramid tayo. Naimbagman wenno dakas bayat ti panagbiag tayo. Makita tayo ditoy kakabsat nga adda iti aramiden ni Apo Jesus iti amin nga pinarsuana. Nga datayo amin, agparang tayon to, agtakder tayon to, iti sangwanan, dayta mangukom asililinteg, nga pinagungar ti Diyos manipod ken patay, ket kunana dayto ibasbasak kada tayo, taukumen na tayon to ni Kristo, tapnon awaten tayo, ti rumbeng nga agpaay kada tayo, segon ti inaramid tayo, naimbag man wenno dakes. No naimbag ti inaramid mo. Andi dayta naimbag nga aramid kakabsat nga aramidan. Isu dayjay pinalabas ti Dios dagiti basbasol, He give us the chance, the time, the privilege to turn to Him. Ket pagpanawan tayo dagiti dages nga aramid tayo. Tadages nga rod dijay. Anya taramidin tayo, garamid tayo tinimbag. Agsubli tayo iti Apo. Kumamang tayo iti Apo. Agtalinag tayo iti Apo. Ket ti kaadda tayo iti Apo, gaputa adda tayon ken kuana nga kas anak ken pamilyana, dagiti pagayatan na ti aramidin tayo. Dagiti nasayat nga banbanag. Nga iparamid ti Apo kada tayo. Agiin na yan ayat tayo. Agtitinulong ti tumunggal may sa kada tayo. Hantayo nga agpipin na sakit. Dudikit agiin na yan ayat tayo. Hantayo nga agiginura. Hantayo nga aggaapa. Adayamot anak ti Diyos nga nalay nga makiapa. Awan. Isuda di kita tinaimbag nga aramid kakabsat. Lagi pa ni Apo Diyos nga nagaramid tinaimbag king kaday ta tinasayat nga aramid. Ket gunggunaan na kanto ni Apo Diyos nang nangruna pay no tumulong ka iti trabaho ti Apo tapnon may danon tinaimbag nga damdamag kadagiti tattao. Naimbag nga aramid dagira kakabsat. Ket inton dumteng dayta nga panangukom. Kabsat gunggunaan na dayta na imbagi na rabid mo ti Apo ore kasanok kabatit na hanga malipatan ni Apo Diyos dayta. Hanga malipatan ti kabasitan nga inaramidam iti Apo. Kastamet dagiti nagaramid iti dakes kakabsat hanga malipatan ti Apo ore inaramid mo tinalimad. May parangarang today ta adamang buybuya kada tayo ijay, kaya adamot agilis-lista kakabsat tinaramidan, titumunggal may sa kada tayo. Now we go to the last one. Revelation chapter 20. Open your Bible with me. Saritaan na daytoy may panggap ti panangukom ni Apo Diyos. Tadayjay panagungar ni Apo tayong Jesucristo, igarantiya na ipasigurado na nga umay iti panangukom ti Diyos, kadagiti so amin nga tattaw di tirabaw ti daga.
Dagijay nagaramid iti naimbag, gunggunaan nanto idaga po kanigi tinimbag, ginaramid da, hangkalang nga madanagan nga agaramid tinimbag, tayo no di ka nga mahupay, gunggunam, nakanto ti Apo kadawatum to ti gunggunam, kabsat, ngem no maupay kalipatan mo't ni Apo Diyos ti amen, ginaramid mo nga naimbag. Isungahang ka nga maupay, hanggang mauawanan tinamnama kabsat ko, tiday tinga malam. Revelation chapter 20 verse 11 to 15, dahito iti kunana ditoy. Sapay kumata, maawatan tayo, tayo Ilocano, dahito ipakisarsarita kada kayo. Kaya no kasapulan nyo mat ngay translate tayo iti English, kakabsat parasin tayo mat ngay translate iti ingat kabalan tayo, nga panangi translate tapnon dito kasta, agkikin na awatan tayo, kaya't maawatan nyo, awatin nyo, tisaw ti Apo. Kaya't kunana ditoy, verse 11, ito'y chapter 20 ti Revelation, ijay Ilocano paltiing, kunana dita Apokalipsis, kunapay ti daduma. Kunana, kalpasan na nakitag ti maysa dakkel at trono apuraw ag graman ti nakatugaw. Nagpukaw ti langit ken daga iti sangwanan na ket awanen pakakitaan kadakwada. Nakitag dagiti natay natanok ken nanumo nga agtatakder iti sangwanan ti trono nalukatan dagiti libro ken ti sabali a libro. Laglagi po nyo dati dua nga libro nga mo open ditoy. Ti libro ti biag na ukom dagiti natay segon ti inaramid da akas na isurat kadagiti libro. Inyula ti taaw dagiti natay nga agdaken kuana. Ijay sabali nga version ti Ilocano inyawat kunana. Ti baybay dagiti agda anatay ken kuana. Inyulamet ni patay ken ti Hades dagiti natay nga agda kadakwada. Na ukumda amin kasmayan nurot iti inaramid da. Kalpasan na itapwak ni patay ken ti Hades iti danaw ti apoy. Daytoy adanaw ti apoy ti maikadwa nga ipapatay. Ditoy adanaw ti apoy ti nakaitapwakan dagiti awan nagan na iti libro ti biag. Laglagi pun tayo ditoy kakabsat. Nga dati dua nga libro nga maukag ijay. Dadya umuna nga libro nga maukag kay iso tinakaisuratan dagiti nagnagan. Dagiti tattao nga adda ken Kristo. Dadya libro met nga maysa nakaisuratan dagiti aramid dagiti tattao. Ket no maukom dagiti tattao kunana ket maukrad dagitoy ti libro ti biag. Naukom dagiti natay segon ti inaramid da akas na isurat kadagiti libro. May surat dagiti aramid tayo. Itinaldawal daw. Ala mapantay je minutos. Anya, segundos, minutos, oras, aldaw, bulan, dagiti aramid, dagiti taw na isurat ijay, kakabsat, isurat ijay. Ket maukrad to ijay, ket mabasa, dagiti aramid mo. Mabalin nga kuna tayo, iti daytoy nga malam kakabsat. O hanton nga mapasamak di jay, tanataya mo ten. Ngem kunana, dagiti natay ije taaw, dagiti mariners, dagiti agbanbanyaga, iti taaw, ket narnarbada ijay, wano anya ti napaspasamak kanyada ije taaw.
naibuleng da jay taaw, awanen ti nakakita. Kadakwada. Dagitoy nga minatay ijay taaw, iyawat to ti taaw, dagiti natay nga addaken kuana. Iyawat nanto. Dagiti adda anatay ken kuana. 100% kakabsat nga dagiti adda ken kuana nga natay, nga iyawat na ditoy nga pangukuman ket isuda dagiti managbasol. Tadagiti natay nga han nga managbasol dagiti adda ken Kristo, nagungardan dagijay. Narapturan dagijay nga natay ijay, baybay. Ngem dagitoy nga natay nga iyawat ti baybay, ijay pangukuman kakabsat isuda dagitoy dagiti nabati. Nabati tanarapturan dagijay nga namati ken nagtalined ken ni Apo Hesus. Ngem daytoy baybay, iyawat nanto ida. Babak nang man ken nanumo, iyawat nanto ida. Ket mabasan to dagiti aramid nga inaramidan da. Han mo nga kunaen kakabsat nga hangkong inaramid dayta. No kasano ti panangi television da, panangi pakita da CCTV, dagiti agtatakaw, wenno dagiti aramid ti dakes, kadagitoy nga aldaw ta aminen, especially here in Hawaii, dito'y Amerika, dandani aminin nga corner, kalkalsada ke adda CCTV. Ket no anya ti naramid mo ijay, makita da. Ket no maukum ka, ipakita da dahi naramid mo. Uray bagam nga haan. No nalaing ti tao nga mangipakita, di pa ikat nalaling ni Apo Diyos. Nga nang tisirib ti tao. Mabuyan to, dahi naramid mo nga nakababain, kabsat. Isungahang ka nga, makalibag to itinayjay, sakbay ang mapasamak de tagbabawi kan. Tamay ibabain kanto ibagakken ka, tinaramid mo. Mabalin nga ni inlimlimbang mo dayta nga nakababain nga naramid mo, ngem inton no panagungar dagiti natay, ijay puraw nga pangukuman ti Diyos. May parangarang to dayta nga inaramid mo nga nakababain. Isuga po nang itattatasan kapay, nga agparang ijay, ipakawan mon kini Apo Diyos, inkan iti Diyos, tapunasan na dagiti basbasol mo. Mabalin nga ti saludsudyo kanyak, dagitin tumot na linteg, babasan tumot nga rod, dagiti inaramid da nga dakas ijay, mabalin nga kunay. Awanan ta pinunasan ni Apo Diyos, dagijay nga inaramid dagiti nagbabawi ti basol na. Dagijay nga addaken Kristo. Hallelujah. Pinunas nan. 1 John chapter 1 verse 8 and 9. Kunana nga pinunas na digijay, ino napunas awanan. Kabsat tilang adadjay, libro ti nga maukrad, libro ti biag, kakabsat ket ti addalang ijay, dagijay nagaramid ti basol, dagijay nagaramid ti dakes, ngahan nga nagpakawan. Saan nga nagsubli iti Diyos? Isulang adda ijay. Ket intun maukrad met ti sabali nga pagbasaan kunana ditoy kakabsat. Anya ti mabasa ijay. Ijay sabali nga pagbasaan nga kunana nga dagiti awanagan na ijay. Nga pagbasaan may tapwak ijay danaw ti apoy. No awan nagan mo ijay. Ay kat, anang ngarod. Uray no, padubli-dublis mo. At dati, nangag ko kakabsat, napanasa mi ki Mrs. Ngahan ko nga may mention daytan. At dati nadamag ko, nga nagpareserba, nga mapan ye parte. Kiti di adada jaya ako siyempre, iyarwatam mo tata, hotel nga rod. Anya, nakakurbata ka mo ti jaya, kana nakatuksido ka mo. Nakasalaan nakalang anak ti nga gobernador mo. Damagan da Jeruster Committee. No anak nagan na, birbiro ko nawan nagan na ijay. Dublisim man. Dahito tinagan ko Ernesto Hernando. Ananda jay V, kung kunada pa kanya. Alahang ko mong ibayin aday ta V.
kagabsat Velasco. Ket awan mat dubli-dubli sin na ijay. Kita man dita bangir. No amangan no adatahaan at alphabetical daytoy. Kabsat ko nada. Ay na nagalaalodoy kami nga pimanaw ka ni Mrs. Kada jay istoryaan da. Kunana ko, nang tudak pa iti gastan. Anan day jay, Jeff. Kat gift ko ijay. Taong mo nagan ta. Di sarsaritag dito, awan nagan na Yeroster Committee, kabsat. Namnamaam laki din nga danagan mo ijay langit. Namnamaam nga da ni tatang mo, ni nanang mo, ni kabsa mo. Uno di anak mo ijay. Awan mo tinagan na. Anya nga tati makagapo. Gapo iti dagas nga aramid. Kabsat. Linipatan ni Apo Diyos dagita nga nagan ket pinunas na nairaman dagiti na imbag nga inaramid mo. Mabalin nga kunam kabsat iti daytoy nga malem. Nga do ti aramid mo nga naimbag ken ni Apo Diyos. Ngem iti dakes nga inaramid mo ket may nayon ije naimbag nga aramid mo kunana ti paset tinasantuan nga surat mairaman nga ma-erase di dyan. Ket no mairaman nga ma-erase, pati ijay nagan mo ma-erase. Isu nga awan ton tinagan mo ijay. Ket kunana dagiti awan nagan na ijay. Ket mabasa dagiti dakes nga aramid ijay. May tapwak da ijay danaw ti apoy ken nasupre. Kunana ti agtalinay dagin gana ti panungpalan. Isunto ti may salakan. Masapul nga ron ngagtalinad ka nga garamid tinaimbag kabsat. Iti kadang ken Kristo san ka nga pumampanaw. Tano kasano ti saan mong ipapanaw ken kuana kunana. Siya sinunto ti mangisina ti ayat ni Kristo kada tayo. Awan ti makaisina kakabsat ti ayat ni Kristo kada tayo. No adda tayo ken kuana ngagtalinad nga aramid tinaimbag. Ngem no pumanaw ka ken kuana ket agaramid ka ti dakas, dayjay dakas nga inaramid mo, pinerdi na ti amin nga naimbag inaramid mo. Ket mapunas di jay segun ditoy kakabsat. Hanton nga masarakan day tanagan mo gapu ti basol nga inaramid mo. Itatasaan pay nga naladaw, agbabawi kan, pagpanawam ti dakas nga aramid mo, pagpanawam ti dakas nga daldalan mo, ket agsubli ka iti Apo. Dayta ti panggap ni Apo Isus no apay nga nagungar. Tapnon ipasigurado na nga iti maysa nga aldaw. Ket agdanto ti panakaukom. Ket dayta nga panakaukom saan tayo nga maliklikan. Awan ti makaliklik. Nga magyaman tayo ken Kristo Jesus. Tasakbay dayta nga panakaukom. Awan tayon ijay. Tanaukom tayo ni dinatay ni Kristo. Hallelujah, maraydayaw ti Apo. Binayadan na dagiti basbasol tayo. Oh, He redeemed us, brothers and sisters. Inlapsot na tayo ija basol. Gapo ijay ipapatay ti manubot ken mangisalakan tayo. Amen. Isuga po na nga anyaman ti kasasad mo itata. Adda ka man ngagsagsagabaw nagladladingit. Don't worry, be happy. Ta danto ti tiyempo na, nga ti Apo kadag subli, gunggunaan na tinimbag nga aramid mo, nusan ka nga pumampanaw ken kuana. Amen. Ipagunam-gunam ko nga saan kayo nga suminsina kada kami, tagsubli kami tumanen into no, next Sunday, o sumaruno nga pa nagprograma mi kakabsat iti kastoy nga oras ken iti daytoy matlaeng studio Amazing Grace Ministry ta idanon mi dagiti adupay nga sasao ti Apo nga maka encourage kada tayo iti panagtultuloy tayo. Ngem sakbay na nga agsisina tayo, dumeg tayo iti sabali pay nga kanta nga ipaay dagiti kakabsat tayo, dagiti agasawa, the brother Junior and Sister Edeline
Sarmiento. Agyaman kami, agyaman tayo ti kaadada iti Apo. Ket maragsakan kami ti panangipaida iti kantada. Maraydayaw ti Apo. Siran tayo nga ro dahiti nga ramid tayo, kada kararag tayo. Naglorya na Diyos sa mami nga nasantuan, nga paggapuan ti amin, nga kinaimbag, grasya, ken ayat. Agyaman kami Apo, iti panakiaddam kada kami ti daytoy nga malem. Ti panangi-direct mo karig iti panpanunot mi. Ket dawatek ko Apo nga bendisyonam dagiti amin nga nagdengeg nagbuya sa dinuman tayan da Apo Dios. Hamulang kadi nga katakatan dagiti dadagsen ti panpanunot ken puso da Apo no diket ikatem nga may mimpinsan gaputa ammuda Apo nga adda tinamnama iti masakbayan. Adda tinamnama gaputa si bibiyag ka nga Dios nga saan nga mangbaybay a karigijay nga agkamang ken agtalinaed ken ka. Agasam dagitoy nga masaksakit Apo. Dawatek kadi nga ikatem digita nga sakit nga dakadakwada. Kadagiti saan nga naurnos nga pampamilya Apo, dawatek kadi nga palagipam ida. Tapno ni kasta ken agsublida ken ka ket adda kapya kadakwada. Kadigijay Apo nga awan ayat tinagbabautan ti tumunggal maysan waddaman. Apo Dios, naibilang nga nakapapatay ti manggura iti kabsat na, ket awan ti nakapapatay nga agtawid iti biag nga agnanayon. Nga magyaman kami Apo, tatumunggal maysa kada kami, ket addan kami iti ayat gaputa sika ti ayat. Sikaw Apo Dios ti pagtuladan nga imay diti rabaw ti daga. Nga inayat mo awan ti indumdumam. Inted mo ti biag mo iti maysa ket inted mo kadagiti so amin. Inayat mo ti maysa ket inayat na kami amin. Natay ka gapu iti maysa ket natay ka gapu kadagiti so amin. Yung nga Apo agyaman kami iti dayti nga malam. Bendisyonam dagiti amin nga kakabsat mi sa dinuman ti ayanda iti daytoy nga malam. Bendisyonam met daytoy nga programa ti Amazing Grace. Bendisyonam daytoy nga studio Apo nga kanayon nga pagtitipunan mi nga pakay-broadcastan ti sasaw mo Apo. Dawatek met nga bendisyonam ti nanumo nga adipen mo. Itinagan ni Apo ming Jesu-Kristo idawat mi amin digitoy. Amen and amen. God bless you. Apaisu yak di may sa mapunpuna nga Kristiyano tumaw dawel dumakdakes man tikempo ragsaktal na agtalina panunot ken puso. Amen. O Jesus agyaman na bimatak na luktan napateg nga daram basbasul ko na ugasan puso ken panunot inka dinalusan dinaliwang ti bambanag iti nailangitan narud kabsat ko aklunem di tapuso bugtong nga anak ti Diyos na marswa di daw tapusong agtuktuk kun kunana anak ko luktam ket pastre ken nakuman. O Jesus agyaman anak tuy matak na luktan napateg nga daram basbasul ko na ugasan puso ken panunot ingka dinalusan dinaliwan ti bambanag iti nailangitan. Amen. O Jesus agyaman anak tuy matak na luktan napateg nga daram basbasul ko na ugasan puso ken panunot inka dinalusan binaliwang ti bambanag iti nailangitan.
Pinaliwang ti bambanag, iti nailangitan. Amen. Praise the Lord. Pinaliwang ti bambanag, iti nailangitan. Amen. Praise the Lord.